On ne sait pas grand-chose de Bordigné, si ce n'est qu'il est né en 1530, qu'il était prêtre et qu'il prétendait être le poète français qui allait faire oublier les poètes latins et grecs. On lui doit une sorte de plus belle la vie de l'époque, soit un récit en 49 chapitres dans lesquels il narre les aventures de son héros, un certain Pfeffeux. Dans l'extrait que je propose, ce Pfeffeux abuse de la crédulité de villageois en leur vendant une poudre magique contre les puces. Ce texte représente un défi de compréhension pour un francophone du XXIe siècle. La signification de certains mots se laisse deviner. Pour les autres, je rappelle qu'il y a un bouton plus en bas de cet écran et que le texte et les explications sont accessibles par ce bouton. La poudre aux puces. Pour son plaisir, non d'argent trop muni, fait feu Allah, d'esprit non immuni, pour mieux ruser de cautèle ou miracle, chez les Bretons vendre le thiriacle, en se vantant qu'il guérit tous les maux, sans y faillir tant sont-ils anormaux. Bref, quand il eut fait bien ou mal ses répuces, il s'en alla vendre la poudre aux puces. Il avait fait fort ce petit cornet pour affronter tous ces jolis cornets où il n'y avait que sciure de bois fort bien poudrée. Donc à ces abois, chacun accourt. L'or en fit bonne vente, car pour tout vrai, publiquement se vante que les puces toutes fera mourir. Là, eut argent pour son fait secourir, tant et si bien qu'il fut assez content. Un des présents s'advisa tout content que bien sont fous de là s'être amusés, sans qu'il leur fît la manière d'user de la poudre qu'il leur a vendue. À Pfeffeux va, sans faire autre attendu, lui demander la manière et la sorte qu'il faut user de la poudre qu'il porte. Lui répond, sans faire long caquet, que mettre faut les puces en paquet, puis les prendre, chacune, une à seule, et leur pousser la poudre dans la gueule, toutes mourront sans faire long séjour. Lors chacun rit d'avoir eu celui jour tel passe-temps et si bonne réponse. Mais tout soudain, le galant fit esponce, avec l'argent qu'eut par son plaisant jeu, il s'en alla et sans leur dire adieu.